Chwng to bono hambai janogo, chwng to bono hajar hajar bono hambai jabo. Chwng 200 dino bo tong tai 5 bosor khe chwng bono chwng vote rwnai, chwng bono chwng. Je hatio thangwi lukurok hatirok khlaio, baniyarok khlaio, aro thangwi sogwina hinkhe 2 kilometer hai ma himbo, phiyaba belai uanajaknai kok wngkha. Bisi chinisi lai thangkha lamarok jai khlaijakya. Kwbangma hapangni MLA rok MLA chalangkha, opposition o achugwi MLA chalangkha, phiyaba kami hamkraini bagwi, luku hamkraini bagwi yapri sena kebo uansukliya. Paithago Tipra Mothani khorokchitham MLA no lukurok bubagrano hamjagwi kwplai khai hormani ulo tabuk lukurok twrwk twrwk pohor manwi tongo. Obo haino mangpili kasui phika 48 Koromsora Bidhan Sabha bai khobjak Kanchanchora o. Kanchanchorani lukurok bisi kwdwkma romwi lama hamyao to ma himwino tongo, phiyaba lukurok jeno vote riwi MDC, MLA swnambo borokni mwkhang surusi nukya tongmani. Phiyaba 2023 bisini chongmaribo Tipra Mothani wngwi batainai MLA Poldangsuno vote riwi kwplai khai lukurokni kami kami thangwi berai naimani logi logi jwngjalrok achai tongkhe, kwchaui tongkhe, abono jai khlaimani bo lukurok tabuk nugwi tongo sak baithang. Haini bai lukurok bo belai khaphurjak borom gwnang MLA ni samung bwtangno twi. Abo hai kheno MLA Poldangsuni chaitumung bai Kanchanchorani sal kolokni jwngjal jai khlai rikha borom gwnang MLA. Lukurokni bagwi lama boi rikha, patimungno twi kok sana thangwi borom gwnang MLA saka, khao muchungma tongkhe jeba mungsa khlai mano, sitting wngthun opposition wngthung MLA ni phan tongo luku hamkraini samung khlainani. Tei babisa bwkhak tongkusung tongnai kamini khoroksa chakra saka MLA Poldangsuni jora kisao obo hai samung khlai phunukma bai lukurok bono jeswk chongmari phaio aswkno kwplai khai rohornai. Tamoni hinba obo hai khe khoroksa MLA MDC rokno waisa phano lukurok bai kok saui tongphaimani nukyakho, mwkhang phunuk phaiyakho. Opposition MLA, sitting MLA hinwi kunu kwrwi. Oro public ni, public rok demand khaikha, ang recommend khaikha, ang request khaikha, o lama wngna nangnai, agini simi oro lama kwrwi. Hwnkhe parani borok demand khaikha wngna nangnai, bas demand khaikha, simple. Hwnkhe chwng nugwi mankha sir, tei borokni khugo khwnai mankha, kami khajakmani prai 74 years se kai thangkha, agini je MLA MDC rok kisa phano phai nai phiya, bo rwnani le bachiko, hai khe ba borok phai si berai nai phiya, abono twi le tamo kok phirmung rwnai, bo bwswk develop wngkha chwng para rok. Thangdi norok jotono saiman chini TTADC area, chini TTADC para bahai. Hwnkhe oro ang chini borokno dus rinai. Obo ST seat. Chini jodi previous MLA rok ba previous jara tongnai portfolio hold khainai rok, borok jodi saktharwi samung khaikhai, o lama borok aswk bosor harpego himna nangla khamu. Tabuk ang phaiwi wngma hai, aphuru borok tongphuru bo wngkhamu. Obo oro nwng nini bwkha bai jodi nwng i rinai, khaisinai, hwnkhe wngwi thango. Tini sudu Kanchanchora simi ya sir, abo jodi 48 Koromsora no twi hai kok sana thangkha hwnkhe 48 Koromsora nwng phaiyani swkang bwswk develop wngkha agini je MLA tongmani yagulo? Development, ang actually agini MLA no blame khaiya, blame system no bo blame khaiya. Tabuk nwng root naitukna thangkhe nwng sabno blame khainai. Chwng nije nono blame khainai, nije nono blame ma khainai. Chwng muchung khangkai wngnai, muchung ya khe wngya. Agi hoito agini borok muchung liya na, amwi wng liya na. Hwnkhe tabuk oro jodi kunu obstacles phaio, hwnkhe o obstacles no bahai khe mechenwi twi manai, demand khai manai, abo se ang chaitok. Hambai sir. Hambai, nwng tini ano kok swngmani bagwi nono hajar hajar nono swagatom rwo, nono ang hambai rwo, nono ang. Tini ang ero je agi to CPM 25 bosor tongkha, ang kuno MLA MDC nang phaimani nungya. Hingkhe erpore BJP hapang phaikha, BJP bo phaikha, BJP bo kono nungya, abo khe DC Rangkhol 10 bosor bong ero bidayok khai thangkha, phaiya, lama kwmani bagwi kuno kisu chwng abo chwng salaio, durbar laio. Tokphano ani thani proposal tongo, DC Rangkhol je signature rwmani wngmani, ang manya abono. Chini je Kanchanchora wngwi thani. Hingkhe tabuk bortomane Iswarni asirbaroi chini Tipra Motha phaiwi chwng onek kisu chwng phan mankha. Jemon Dalong Bosti ekta wngkha, Itsoling, hingkhe Hajonpara ekta Itsoling wngkha, abo bo wngkha, hingkhe chwng tokso jora tong. Chwng tabuk chwng Poldangsu sat phai, 48 Koromsora kendro hai twi, chwng bo ekjon MLA manwi, chwng tabuk motamuti chwng onek sukti phan wngwi tongo tabuk. Acha, hwnkhe norokni o kami hwnkhe bwswk bo poribar rok tongnai yango bo jaga hati rok thangwi chalai norok? Chwng to i jama chwng to i sukjo porjonto chwng 2 kilometer chini Birasima bazar. Hwnkhe chwng orono chwng bazar chalai tongo. Chwng oro onek poribar tongo, to ang abono thik khe sachuk manya. Acha, hwnkhe norok tini omo hai khe samung khlai mani khe norokno Tipra Motha phai norokni sir MLA Balaram Song chaitung bai norok tini omo hai khe lama mankha. Bono tamo kok kwcharna muchung? Omo chwng to bono hambai janogo, chwng to bono hajar hajar bono hambai janogo. Chwng disu dino chwng tai 5 bosor khe chwng bono chwng bono chwng bono chwng bono phan ma rwnai chwng. Nini bumung khe yong? Ani mung khe Phulendra Tripura. Acha, hambai.